Aji to yande ki ghatna hoise, ami biswas ase, moi akha ase, apni khan social media te dikhise hola. Aji etu la video te moi ekdam detail kobole ase, ki karne, ki hua karne, aro kon ase, tai ki la bosti, aro ki hua karne, kinika, kut jaga te, spot tu kute ase. Etu sob tu moi detail kobole ase. Apni khan video skip nokurina, bhal pa sabina sobke jonai dia ase. Kiman jon video sai ase, Jisu Krista nam pra salam jonai dia ase. To koa nishina etu la ghatna tu hole tu Saturday 2 PM phale etu hua moikhan huni pa ase. Etia tak dead body tu hole tu pa nai moikhan dikhi pa ase. Yate SDRF, NDRF takhan milai kena 2 days tu etu operation kura ase. Hole bi etia tak takhan eko khobor pa nai. Moi takhan logote hota hoti kurise, etu pabole bishi tan. Etu la pani la deep tu bishi bhitor ase. 90 feet opor te ase. Etu nimite ami khan 10, 15 minutes bi bhitor te buhibo napare. Aru bhitor te tu hoile tu ekdam dikdar ase. Tate net khan ase, aru pathor khan ase, aru ghas khan, branches khan, etu khan lakri khan bishi ase koina tai takhan moke koise. Kintu etu nimite ami khan bhitor te jabo napare, aru tahan dead body tu hoile tu jaldi recover kuribo napare. Aru main tu ki ase koile tu, kon bi etu la dead body, etu manu tu kuntu jaga te spot direct takhan ekdam exactly spot takhan nokoa karne ephale ephale bisari ase na takhan bi koise. To koa nishina moi tai la baba, etu ghatna hua laga baba, aru SDRF, NDRF khan logote moi hota hoti kurise, aro friends khan logote, tai la cousin logote moi hota hoti kurise. Apni picture dikhi pa ase, to tai la baba ase, etu tu hoile tai khan la cousin khan ase, tai laga family khan ase, ekdam tai khan logote ekdam mon khuli kena moi hota hoti kurise. Etu nishina tai khan bi ekdam bhal para moike samjhai dise, bhal para moike koi dise, tai khan bishi thanks di ase. Aji yate moikhan dikhi pa ase, NDRF para koa tu hoile tu yate 90 feet man bhitor te ase, bhitor te jaise koile tu aro tai eko nidikhe, ekdam clear nai koa ase. Etu nimite tai khan dikdar pa ase, drone khan hoile bi ki machine anile bi eman dikdar pa ase, ekdam tai khan mehnat kura ase, hoile bi olabo napara moikhan dikhi pa ase. Moi baba ke hudise, baba bi eman mon dukh, etu ki ase koile tu baba tu hoile tu Jubi Bridge te thake. Tate para baba para koise chokra ke, ketia bi najabi de, apni jaise koile tu paidal para jabi, mane alag rasta para jabi, boat loi kena najabi. Hoile bi etu chokra para baba la kotha mana nai, tai la cousin khan ahina thakise, saman pohonchabo karne tai eman dur para ahishe, ahina pohonchai kena wapas ja homoi te ena ghatna hua toh moikhan dikhi pa ase. Eye witness khan koa ase, tai boat te buhi kena bi kiba kam kura time te tai pani bhitor te giri jaise. To eye witness khan koa ase, tai toh hoile toh eni ghosol kura ase ni bhabna kuri thakishe. Hoile bi dobishile, niche te humaishile, pani bhitor te humaishile, ekbar huma logo logo tai ola nai. Etu nimite tai khan alarm kurina search kurishe, tai alarm kurina family khan ke pohonchai ase, friends khan ke pohonchai ase, saishile etu chokra thakishe, 26 years old, Yulobemo Kikon, Pangdi village tu thakishe. To baba para etu mon tu etia tak baba tu hoile tu eman mon dukh para etu dead body tu paile bhal ase koina eman mon dukh para thaki ase. Kintu baba para eman morom lagishe, tai laga wife bi nai, aro bacha te khali ekta only son ase, tai la maiki bi nai. Tai jun ekla thakishe, enika mas dhuri kena pet pali thaka homoi te enika ghatna howa karne moi bi etu huni kena ekdum mon dukh lagishe. Etu cousin para bi koa ase, tai tu enika chokra thakishe koina moikhan dikhi pa ase. Etu nimite aji kiman jon yate thaki ase, outsider hoile bi, jon yate ahibo, pani te ahile morom kurina boat te andas para nothibi, chutu chutu boat te nothibi, kintu chutu chutu boat te hoile toh bishi risky ase, wave ahile giri jabo. Aro ketia boat te uthe morom kurina apni khan life jacket hoile toh pindibi, aro kon para boat cholai ase tai khan la bi hudibi, life jacket dikena apni ketia boat ride jai, life jacket toh bishi zaruri ase koina sob ke janai dia ase. Aro morom kurina yate kiman jon ena boat chutu chutu khan bia khan enika pani te narakhibi. Jodi apni etu pani tu, etu boat tu bia ase, nochala koile tu morom kurina hatai dibi. Kintu kunba tu ahi kena etu boat te takhan loi jabo pare, chubo pare, tate ghatna bi aru hobo pare. Etu nimite ami bishi dikhi paise, boat kunba tu chutu chutu bia khan enika pani te rakhi kena ase. Morom kurina bia hoisile tu uthai kena phelai dile bhal ase. Etu sob ke janai di ase, koa nishina ketia bi apni fishing kura time te, nohole bi boat te bera time te, life jacket nipindi kena niberabi, aro berale bi bishi hoshiar berabi, kintu koa nishina wave bishi dangor ase. Etu pani tu hoile asani nohoi, easy nohoi, kintu yate tu hoile tu river nohoi, koa nishina ekta mountain ke pura pani para fill hua ase. Ekdam short nohoi hoile bi ekdam deep ase. Etu morom kurina hoshiar kuri sob ke janai di ase, koa nishina hodai din enika awareness te dia hoile bi ami khan manu khan para mon te nathaki kena ignorance thaka karne, over confidence hoina aji ami khan ena ghatna toh pa ase. Alag manu nohoi hoile bi ami khan lotha manu, ami khan neighbors khan ase, morom kurina pet pali ase koile bi ami khan hoshiar kurina thaki sob ke janai di ase. Etu koa nishina etu la Doyang te hodai din ghatna toh hoi thake every year. Ami 2023 te etu Doyang te ahishe, yate ministry kuribo karne yate ahala ase. To yate ki ase koile toh 3 saal te satjon etu pani te dubi ja moi dikhi pa ase. Aro bishi bhag toh hoile toh jai kena moikhan para he taikhan logote pray kurina taikhan ke enika moikhan phelai dia moikhan dikhi enika kurina ahi ase. Ami khan la ministerial staff mili kena etu kam kurina aha ase. To satta, etu 3 years te satta pani bhitor te dubi ja moikhan dikhi pa ase. Ete satta majo te ekjon ekla non lotha ase. Sob toh lotha khan ete moi dikhi pa ase. To yate neighbors villages khan para etu la jaga toh hoile toh taikhan yate pani te kunba toh yate para pet pala bi moikhan dikhi pa ase. Fisherman khan thaki ase, nohole bi taikhan yate kheti kura moikhan dikhi pa ase. Taikhan yate para taikhan nijor life toh survive kuribo karne etia toh enaka ghatna bi moikhan dikhi pa ase. Taikhan andas para yate pani te dubi ja nohoi, taikhan suicide kura bi nohoi, hoile bi nijor life tu taikhan palibo nimite, survive nimite taikhan yate kam kuri thaka homoi te taikhan laga jivan tu hoile toh loss hoja moikhan dikhi pa ase. Ami yate kobole mon thaka toh ki ase koile toh, yate ahi kena satjon pani bhitor te dubishe, ekjon bi taikhan life jacket laga nai. Taikhan mistake hua toh ki ase koile toh, taikhan over confidence hoi. Kon kon hoile bi confidence hoja moikhan dikhi pa ase. Kintu taikhan life jacket nathaki na fishing kuri thaka, boat te bera thaka, aro second hoile boat tu eman good condition nathake, hath para bona la boat ekta ase. Etu nimite apni pani dikhi pa nishina eman dangor dam ase, aro yate moikhan dikhi pa ase, yate 90 feet eman bhitor te ase. To 90, 70, 80, 90 feet te na apni dikhi pa nishina yate wave dangor thake ketia toh. Etu nimite ketia hawa ahile, wave ahile toh enika boat tu hoile toh taikhan giri jai. Etu kiman jon manu dubi ase boat para, machine laga boat nohoi, hoile bi yate dikhi pa nishina taikhan nijor hath para bona la ekta lakri para bona la boat ase, chutu ekta ase. Wave ahile taikhan chances nai, eni pani bhitor te humabo. Hoile bi yate ki ase koile taikhan life jacket toh ketia bi nipinde. Etu nimite over confidence hua moikhan dikhi pa ase. Aro third tu hoile taikhan ignorance, manu laga awareness bi nohone, aro ki ase koile advice bi nola karne ena bi hua ase. Kintu bishi YouTube te, online te ami khan dikhi pa ase, social media te awareness karne life jacket pindibi, danger ase, misha mishi niberabi, moikhan bishi awareness di ase, hoile bi ignorance ekta thaka karne ena bi hua moikhan dikhi pa ase. Aro yate jon ghatna hoise, taikhan la family opor te bi Isor ke taikhan la opor te ekdam shanti thakibole dibo. Koa nishina dukh sukh laga bodli taikhan la opor te Isor para ekta khushi anand taikhan la opor te thakibo dibo. Etu ke prarthana kuri di ase. Moi akha ase, biswas ase, bishi jaldi etu dead body toh recover hobo.